באהאלטענע לאבאטאריע. סייענטיסטן פרובירן אויסצוגעפינען וואס וועט געשען ווען מען נעמט שטיקלעך פון פארשידענע אנדערע אונטערנס און מען מישט דאס צוזאם. זייער עקספערימענט ווערט אנגערופן מיט איר געהיימע נאמען אונטערמישן. דאס זענען זייערע רעזולטאטן. ס'איז אנגעקומען אין שטעטל אומגעווינטשענע עלעמענטן. אוי ראזשינסקי ראזשינסקי. קארדינאל. ראזשינסקי? דער רשע פון וועם דו רעדסט אייביג? חיים אייזיק'ל, וואס טוסטו דא? איך קען דיר פרעגן די זעלבע פראגע. זייט אונז האמיר געזען דעם ראזשינסקי, איז דער חיים אייזיק פארשווינדן געווארן. איך מיין איך האב א וועג פטור צו ווערן פונעם גאווערנער. דו ווילסט פארשיקן דעם גאווערנער פון שטאט? וואס איז דיין פלאן? איך בין גרייט דיר צו געבן א ריזיגע סומע געלט אז דו זאלסט שוין ארויסטראסקענען אלע אידן פון לאנד. זאג מיר נישט אז דו טראכסט פון אננעמען זיין אנבאט. הייסט דו מאכסט א געהעריגע גירוש? א פארטרייבונג פון שטאט אזוי ווי מ'האט געטון צו אונז אין שפאניע. דו ווילסט אויפגעבן אזויפיל געלט אלעס פאר די אידן? די צוויי זענען דא אנגעקומען און מענטשן האבן אנגעהויבן נעלם ווערן, דער גאווערנער, דער קארדינאל. דאס איז דער קארדינאל וואס האט מיך פארשיקט. עפעס שמעקט דא קרימינאל. זיי דארפן נאר איינער זאל זיי אנדרייען קעגן אונז אידן מיט די שמייליגע ווערטער און מיר זענען דערנאך. ווער גייט זיי איינרעדן? דו? זיי גייען דיך נישט צוהערן. פאר דעם איז ער דא. יא! דער קארדינאל פון לאלאלאלאלא פערדזשעמאן. כשר'יקע, איך האנדל ערליך כשר'יקע. דאס גלעקל, דאס גלעקל ארבעט נישט. איך בין באלאן. באלאן! א אינטערעסאנטער נאמען. טראלאלאלאלאלאלאלא לא. כ'האב באקומען א בריוו פון איינעם וואס קען אונז העלפן. ניין, אים האבן זיי געברענגט? ווער איז דאס? ער דעם רוימישן קייזער'ס פלומעניק. עטס האטס ביידע ארויסגעגעבן א בריוו וואס לייגט אריין די אידן פון שטאט אין א גרויסע פראבלעם. ער וויל מיר זאלן אריינלייגן בלוט אין די מצות? לאמיר מאכן א נייע גזירה, אידן טארן נישט באקן מצות פאר פסח. דו גייסט מיר זאגן אז אונז גיימיר טאקע נישט באקן קיין מצות די יאר? דאס איז וואס איך האב ענק געוואלט ווייזן. וואס איז דאס א אויוון? עטס באקטס מצות? די מצות זענען הייליגער און חשוב'ער פון אלע יאר. זיי האט מען געבאקן מיט מסירות נפש ממש. איונו איונו השם. דיין טאטע האט נאר געדארפט טון איין זאך, נישט באקן מצות. און וואס האט ער געטון? יא געבאקן מצות. און יעצט גייט מען אים הענגען אינמיטן שטאט. פארן באקן מצות גייט מען הענגען? ניין, מען גייט ענק הענגען ווייל אונז האמער ענק פיינט. לאמיר זיך נישט פארלירן. איך בעט אייך ברידערלעך טוטס נישט אויפגעבן, מיר טארן נישט, מיר קענען נישט פארלירן אונזער האפ. צו האט דער טאטע אין הימל פארגעסן פון זיין קינד? איך טראכט אריין, אוי וואס וועט זיין די סוף? איך האף אז דער ראזשינסקי האט אים גארנישט שלעכט געטון. העי! אאו! מיין פיס! מיין פיס! דו ווערסט מיר א אידן פריינט? וואס מישסטו דיך אריין אין אונזערע געשעפטן? אן מיך האסטו גארנישט, און דו ווייסט עס. עס איז קוים אנגעקומען דא אין שטאט, שוין אנגעזייט א חורבן. שווייג! וויאזוי רופט מען אונז בענק? רשעים! יא. יא, אונז זעמער רשעים. טו. טו. דו ווייסט איך גלייך נישט קיין דאקטוירים. און איך גלייך נישט קיין פאציענטן. נו פארוואס ביסטו א דאקטער? נו פארוואס ביסטו א פאציענט? איך האב געמיינט כ'וועל קענען העלפן, כ'האב איבערגעדרייט א וועלט. וויפיל איז די שיעור צו שרייען באלד, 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 טאקע באלד. ווי איז מיין שיסער דא? זיי האבן מיך געסטראשעט מיט מיין פאמיליע. האסט געמיינט אונז וועמיר נישט געוואר ווערן? איך גיי נישט דא זיצן מיט פארלייגטע הענט און ווארטן מען זאל מיך הענגען אינמיטן שטאט. אויב זיי לאזן דיך נישט ארויס, וועסטו דעם דאזיגע בריוו אפשיקן צום קייזער אין רוים. אוי וויי. איך וויל ענק נישט פארטרייבן. ער איז א מערדער! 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 אפשר דאס קען זיין א וועג ארויס. ראזשינסקי, ס'איז דיר נישט געלונגען.